Abercastell 395 713. Pwy sy'n siarad? Helo, Sean Evans o siop lyfrau Aber yma. Wel, sut mae busnes, Mr Evans? Da iawn, diolch. Ond dwi eisiau gofyn pryd ydych chi'n dŵad i dalu am eich llyfr chi. Llyfr? Pa lyfr? Cheithwch chi mo'r llyfr Cricedwyr a Chalypso? Cricedwyr? Mae'n gas gen i griced. Da chi'n siŵr bod chi wedi ffonio'r rhif cywir? Ydw, yn bendant. Mi ddudodd eich gŵr chi basai rhywun yn dod i dalu amdano fo. Felly mi wnes i roi'r llyfr drwy'r drws ffrynt dros y penwythnos. Weles i mor llyfr. Rhaid i chi ffonio'r gŵr ar 07823 556 427. Dwi ddim yn mynd i dalu. O, arhoswch funud, mae yna lyfr arall yma hefyd yn enw eich gŵr chi. Welais i mono fo o dan y papura ar y ddesg. Dyma fo, Lleodd Rhamantus i aros yn y Caribi. O! Os felly, pan dych chi'n ffonio'r gŵr, peidiwch â sôn am ein sgwrs ni. Dim gair. Hwyl, Mrs Hughes. Chwarae teg. Anghofiodd o mor penblwydd priodas arbennig eleni. Ond, wyliau i mor criced, hyd yn oed yn y Caribi.